kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr in bia liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ Uganda minister ram cɔal kɛ Okello Engola, ca jɛ näk, ram mi la bodyguard kiɛ ram mi la gɛŋdɛ mi dec rɛy wec kä Uganda. Ca la do̱ to nakä jɛ kɛ cäŋ kä rɛw kä juɔk. Ram mi mɔ, ram mi la jagaŋ rɛy dhuaarɛ kä Kayanja kä Kampala. Charles Okello Engola jɛn ɛ wa ram mi la state minister kiɛ lät kä labor employment, kä mi tuɔp cɔal industrial relation, wa jɛn ci yiɛt cɛ lɔŋ kɛ run ti 64. Ca jɛ lat bä Kampala Metropolitan Police kiɛ ni ti kɔn lat ni ɛn ɣöö Luke Owoyesigyire ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci yiɛt cɛ lɔŋ kɛ kɔr kɛ mi ca jɛ näk, ca jɛ lat bä Daily Monitor newspaper. Ca lar rɛy cieŋ a cɔal kɛ Kayanja, wa cua mec cua jɛ liŋ, ca cua lar ɣöö to tëëkɛ dec mi ci kuäärɛ ci jɛ näk. Inɔ cua jɛ lar wut cɔal Owoyesigyire kɛ newspaper cɔal i̱ Monitor, kɛ gua̱a̱th mi ci na yuat kɛ telephone. Ca lat Okello, jɛn ram kɛl mi ci lɔŋ bä lo̱c cɛ retired, la cɛ lɔŋ wä lätdɛ, retired colonel mi mɔ ram kɛl kä dec Uganda People Defense Force. Nɔ Uganda speaker kiɛ ni kɔn ti la lɛ rialat kä parliament kiɛ ti la ruac, ram kɛl mi cɔal Anita Among, cɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ kɛ kɔr kä mi ca jɛ bɛr ram dan la security guard ɛ. Kɛ ji̱n run waŋ ɛmɛ ci nɛy lɛr bec bec mɛ ci nɛy liŋ ɛn ɣöö Honorable Engola ca jɛ näk, ram mi ɛ bodyguard ɛ kiɛ ram dan la gɛŋdɛ, kɛ kɔr kä mi cu rɔɔdɛ bɛr bä. Ca wee kɛ kɔr mi cɛ gar mi cɛ jɛ näk bä, wa cu rɔɔdɛ näk bä. Ca wee a yiëëda lɔŋ kɛ mal. Ɛn mɛ wa car kuɔth, thilɛ mi dee nɛ gɛr ko ci riɛk mɛ cɛ tuɔk nɔnɔ. Ramadan ɛn ci yiëëd jiɛn, kiɛ Ramadan ɛn bɛ ran, cɛ ran näk kä cu rɔɔdɛ näk bä, cu rɔɔdɛ näk kɔrɛ. Jɛn lɛ dan di yɛn iŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tek mal.